Hiba nyizelang bekhyah ade khing khüdu. Alisha müdüm papa, kushirü papa, tange, Tsingrangba yu khüdu, aronü nyichonung tsü, tsatsa atsa müwajücho shulüm, ihsa apüm lümdrümba, Abüdongba Tsingrangba khyang du, anengse ko adichi, amüla chonung, ala tsü, yutsirüti khütoinü, bekhyah chonü, Tsingrangba yu nyinung shulüm dangkhidangnangnü, yingyarong, nührü apüm yang thali, Abüdongba Jisu Khrista amüi salüm, hirore, Tsingrangba-nü, hiba shibülung khunü, ihsa apüm müwajünung. Bekhyah khikya kyonü, ihsanü thali, Tsingrangba yu khüdu, nyichonung müküpnung. Riwürü Paul-nü, Philippirü yang thrachoba, akhi müya arüh 19. Philippians chapter 4, verse 19. Ihsa apüm nengla ihnü hiroh-i khinung. Ko apu pholo liba kuthsi Jisu Khrista khu I Tsingrangnü nührü tsüta apüm chikhinung. I Tsingrangnü nührü tsüta apüm chikhinung. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü mütozah müwajüng. Dangkhidangnangre. Akülüprü Tsingrang, nühnü ihrü amüi tsurü thriba, kyase, khese, ilümse, phamülingse, lungrise müpehjü, tange nyümong mükhu tsunung yongnung. Limih amüwanung ko amnü amüwanung, anyüding phalari müwajüde, nü nengla sere. Ade nü yu khüdu, nühnü, ihrü khyang pholo müwajünung epü nyingcho licho changda wünung müküpde. Along müzi apüm khyamüi pehjüng, Khrista achomangnü ihrü nyüba müipi ho thingcho khu, nü chahnü amüwanung amüla ngunung nühnü trong rükungba süreching dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Abüdongba Tsingrangba-nü, alimih apüm thri singdong lidong kangla kanglungrü apüm atsa atsa athingdang külüpba thriba khanglang. Amüi tsurü thrichoe ko bekhyah apüm la ihsanü azengtacho lanü changda yuchire ko khire. Tsingrangba-nü ihsa amüi tsurü thriba hi tsü lede phamüling tu, lümbanü tu, lungri tu, lümthing tu, linung nengdang ihsa müthri. Abüdongba Jisu Khrista rü achomang abi khümki pohki künyang longphinü, abinü tu müwajü liro hütsü tsuyongnü ko nguchinü wünung Abüdongba-nü thingke. Amüi tsurü khüdu lümdanü lungri lümthing du liba tsü Abüdongba lümcho mah. Abinü lümba apüm tsünü athricho apüm künyang longphinü lisohnyüre, thangchinü lisohnyüre, ako ihsa nyüba müipi Abüdongba Jisu Khrista yang amünyi ronü künyang linungba tsü Tsingrangba rü lümchung. Ihsanü adrongbi ihsa parü anguchinung lümthing yaba müchichehcho khunü lümbanü choba. Ihsanü thongchehcho khüdu münguchicheh khu achang müchicheh ko ihsa melang ihsa müngucheh ihsanü thingke achang müchiko hütsü khunü limih shutsa la alümthingba alungri amüko nguba adrongbi mütore. Khode ihsanü parü ku atsa thing müthehchürünang, aya, arüh roh-i, ihsa kushirü atsa khenyele khali, parü gari atsa ngude, aya, arüh roh-i khüdubinü gari atsa hütsütari tsütarü khali, ihrü la müli. Parü tsuba yongba atsa tsu yong yade, aya, hütsü roh-i tsunyerü khali, yongyerü khali, ihsa la müli, ih la müli. Adrongbi, limih la liba lüpcho thing müthehchako ihsa amüko ngurü ako hütsü khunü yutsirü khürü la khanglang sheh linung tsü. Arüh la müwajükonü ihrü la mümüwajürü tsü. Arüh la tsü tikhing yoba jübo ihrü la tsü tikhing müyoba jürü tsü. Arüh la tsangnang müko müro tusü mülibo ihrü kukhi la ko ih akang la la lede atsarü tunü jingbo. Aya ko du tsü linung hila tu mahnung ako khübibi la khanglang sheh linung tsü kang pere. Mütsi mükuba, ih lüm changchiba, ako amüko nguba, changnang müko müro, hiri apüm tsü ihsa nü thingke chinungba, hütsü chinü wüsohnungba, Abüdongba lümchungba. Alimih la lirü thsachonü, bekhyah bekhyah la hiri mütore, bekhyah bekhyah la hiri ro shirüre, tange khüta khütange Abüdongba Tsingrangba-nü la ihsa tsü thangchinü lisohnungba, ako künyangnü lisohnungba thrichoe ko azengtacho la khütang tsitsa ihsanü khi yuchi lile. Tsingrangba-nü ihsa nengdang tu rungnüm yoba jüro. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa nengdang khüiri amüwanung changcheh yoba jüro ihsanü mümüdhe. Nü nengdang ko arüh nengdang, abi nengdang ko ih nengdang, khüita shi lümchung yoba jüronang mümüdhe konü ihsa rüchiyale. Lüpcho tsü Abüdongba lümchung nü thingke la tu yoba jücho, hütsüla tu tikeh würüba mah la, thongyingnü tikehrüba mah, tange Abüdongba Tsingrangba nü thingke tsüla, süsü chongcha phamüling lümtanü mülisohnyürü, bekhyah apüm la künyang tu, ako Abüdongba nengdang nguchi atsa nguchi, akang la lüpcho longphita tu liwünung shulüm, Abüdongba Tsingrangba nü thingke lile. Ichicha mülingcho nguchi atsa Abüdongba-nü jüba hi lümthingde ange müyangnung. Yoe khanglang aparünü mütsu thingcho tsuba yongba tsuyongnung atsa ichinü tsurüba. Aparü müngucho nguchi atsa ichila ngurüba. Ichi chiye cha müling, ichi cha mülingchoba, ihsa kukhi cha mülingchoba, amüwanung papa papanü bekhyah apüm la ihsa ho thingba hi, khükhurü alinge. Hi kükehcho cha mii lakehnü ala kükehsohre ako ihsanü azengtacho la khütang tsitsa ngure ako lede khire. Government chahnü dikehba amülung papa chonu tsitüpnü yoba jüba tsü kümüdeo khüdubinü adrong tüpba azau, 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 azau ko kehchola mütsinunge. Limih tsü atsa yau ko keke, keke, keke du tsirü tsü hütsü aichi khüdu jünung chah khu akehchoba la müronung. Ta Abüdongba Jisu Khrista-nü amii khüdu jürü tsü hütsüta khüdu jüre, amii jürorü tsü thali jüro jüre ako up down ba tsü mühle. Ije khyang jünung amüwanung tu thongcheh nyingcho liro hütsüla lede Abüdongba Jisu Khrista-nü ije yudsi shidam müwacho lile ako müwacho rore. Hütsüeko bekhyah bekhyah la tu khütang müwajürü, bekhyah bekhyah la la nü ying khüdi bejürü hütsü mah. Ihsa apüm khyang Abüdongba-nü adikehlanü tu nyingcho yoba jüro hütsüla ngurole ako khüta khüta ngunung. Khode ihsanü ahi azengtacho la thing würünang ihsa ajü turü Ruth yukheh khütang tsitsa müdhe lile. Abükyü ani yola linü bekhyah khikya khütang künyangnü liroko tange kihkhang müli ani sobeko. Kihkhang müli akü ani ausü sobeko ako Ruth-nü ani atpa te nü khüde linang, nü tu müponang, ako nü tu tsunang, hütsü tsunü yongnü müponü, nü nyitsarü tsü ih nyitsarü thsa linung ite tsingko tayo apa anyingchoba amüla liba. Ani atpa Naomi anyüh. Parü lila, foreign lila, lichoba ihsanü müdhe lile, yoe khanglang. Ruth tsü Moab larü, tange Bethlehem lang wü liba tsü abükyü nengdang hütsü foreign limih. Akang khüdu, phamüling michah phamüling, ani sobeko alang mühle, adesü aparü lilang wükonü linungba tsü khütang phamüling, ta Abüdongba Tsingrangba-nü bekhyah bechola nyitsarü ade khing Abüdongba Tsingrangba jingring türü te la chodare ako hütsü abinü hita du mübejüre. Sürünü Tsingrangba tsü ako thsasohro. Sürünü Abüdongba Jisu Khrista tsü akang la yujeba ih khümchehjübae ko anyingchoba khyükonü liro, arüh kukhila Abüdongba-nü nguchi nguchibere ako hütsü lede nengdang amüwanung. Khode Ruth Bethlehem lang wü lichonang, nyümong mükhu abükyünü, mümütrü thronung shulüm alirü lulang wücho. Parünü, pehchoba, münguchoba, mümütrü throbülung hilungba tsünü, anyüh kakyo mütsa. Tange Ruth-nü, hütsüla khütang müsicho, hi khunü, ijü akang liwünung tsü ako, azikyasü atingla müpehpü. Khakhuchehcho, yujehcho, lu hütsütoi nyi parü thangchinü khatside, arühnü müngucho ko arühnü pehchocho, throbülung wüli ko müpehjüba mükap nguchicho. Abüdongba-nü ihsa khyang khütang müwajürü, Abüdongba-nü ihsa thangchi yobajürü, ta ihsa adrongnü, müsa müsa Abüdongba-nü müwajüba lanü, kuthsi müsa müsa müshorü, müsa müsa tsuyongnü, tsukhu yongkhu pehkhangrü, hütsünü, thangchi lisohnungba, Abüdongba lümchung thsacho khali, adrongbi, ihsa parü jangjang thsa, ailüm surola, züdu pehre. Ruth-nü, azikyala, longlangchehnü, abinü müsichonü, tu hi mümütrü throcho khunü, akang liwünung la phamülingnung ko tsere müpehjü. Tange, arüh tunüsü müi pehkhangla, alirü ko anguchirü hiri tunüsü, müyüba khanglang tatu, ako arüh khangte, nyümong mükhu, mümütrü tsü throdu throrü, throdu throrü, ako hütsü, chünye throwülongba tsü, atu ko zitula hütsü tsunungbai. Hütsü münguchikhang müngunungbai. Bekhyah apüm la sürünü mükap nguchiro, sürünü yujehcho nguchiro, arüh nengdang amüwanung, ako Abüdongba-nü lede arüh müwajüre ko Ruth yukheh la ihsanü yuchi lile. Ruth-nü Abüdongba Tsingrangba tsü akohsohcho. Ruth-nü nguchinung la müshacho. Ihsa adrongnü, town la shitsa phale, mahkhang lüpcho nguchi ngoyang, business lango khüdu thsanung, shanung, lede ihnü, yukheh hi mümüchare, tuensang la, ihrü müyangrü khüdu, abi liba Abüdongba rünü, tala, khengi tsü, tongra chürore ko, nüla bazar lang wü ing, ako ihsa tsüta hütsünü linung, ko khengi tsü, khütang titi, aphung külüpba, wüko ing, ako jücho, ako müyangba tsünü, wükonü, khengi tsü hiwüba ananglang, yobaba, apula ashula, parü alinungrü roa müronang, hütsüde pümchola sharü tsüba, thing yali, parü roli, Abüdongrü mülirü tsü apalang tsili, mükhyang thing yako, müiba thali kulang hiwüchoba, adikehcho yukheh, ihnü yuchi lile. Lango business nguchinungba, lango nguchi nguchinungba, ihsanü khütang sharübai, ta Ruth-nü müsha. Abüdongba-nü ikhyang yoba jüba nguchi tsü hie, ako hilanü amüwanung epü mükapnü nguchi thingcho. Hütsülanü amüwanung ngucho ihsa apümnü lede yuchire, ako hi Tsingrangbarü amüwanung Ruth khyang jüchoba abükyünü khyüchocho. Abükyünü mükapnü nguchichonü, abükyünü yujechonü nguchichonü, achangkala Abüdongba Tsingrangba-nü khodesü mümütrah thronung müwünung tsü müwajücho. Abükyü mümütrah throyaba limüdüm, luphi yongphi apüm abükyü yo kangbesohcho. Yujecho nguchirü nengdang Abüdongbarü amüwanung tsü Bible la yocho kyo, pholonü müwajünung e. Riwürü Paul-nü Philippirü te yoba tsü, I Tsingrang, pholonü müwajüba Tsingrangnü nührü lede müwajünung ako yo lile. Tsingrangba tsü alirü Tsingrang. Tsingrangba tsü apüm tonyüba Tsingrang. Tsingrangba-nü hitoi müwajünung lipü, ijübanyünü münguchiting, ijübanyü tsere pümkhanglang amüwanung tsü khailangnü ronungrü. Ruth-nü, müküpnü, müsha müringpü, fo müle mütsacho mahrü tsü Abüdongrünü müngupü bepü tsichoba, hiri chah changpehnung müli, fürü mümütrah throbülungcho khunü, Abüdongba Tsingrangba-nü abükyü yujecho nguchicho tsü nyichehpü. Akala lu Abüdongba alibong Boaz-nü mümütrah throrüchiba yo-i khanglang chomilarü ako foreignrü ta Boaz-nü anito tsü khyücho ako Abüdong kangsohchoba ihsa apümnü müdhe lile. Tu mah khüdu, alongdi müliba khüdu licho, kakyaba ala nyingnung tsü Abüdongba-nü müwajüre, sürünü müküp nguchirünü, sürünü yuje la khakuchehcho nohlüm kherünang Abüdongba-nü arüh akang arüh kukhi müwajüre. Abüdongba rü anyemüyang amüwanung tsü arüh khyang jü, ije khyang müjü, abi khyang jü, nü khyang la müjü, hütsü mah ihsa apüm khyang yoba jole, ako hütsüba amüwanung tsü ihsa nyüpa müipinü yangchicho khunü müwajüre ko ngure pü Bible la khütang tsitsa yo lile. Abüdongba Tsingrangba rü amüwanung tsü nü nengdang thangchinü müsho yoba jole. Shitsa phalerünü amilang dukan aichi azikyah du khehcheh yobarü mahla, arüh godown la, arüh koro zakehchi la, hütsüdenü adrongngu hiro khangdiba chokyo. Ihsa amüwanung tsü nyümong mükhu tu angu singnang hütsü ngurüba du mah, Abüdongba Tsingrangba-nü la thangchinü yoba jole, nying yoba jole, ako hütsü tsunge mütsukhang, yonge müyongkhang, ihsa khyang jüdu jünunge, chikhidu chikhinunge. Abüdongba Jisu Khrista rü amüwanung la ihsa hitoi tsü te khingroba, abi te künyangre ko müyochehnung tsü ihsa akang likhang la, Abüdongba-nü ihsa te künyang müthsanung. Abüdongba Jisu Khrista jingte sürünü akang khakuchehcho. Yuje la Ruth roh-i yocho nyinü müsha müring konü palu khyang jüba jiyü aichi müküpnü nguchiro. Hütsü aichi Abüdongba-nü ihsa khyang amüwanung jüre. Amüi san atsati sürünü müküp nguchiro. Sürünü palu akang khüta liwüchonü thsanungnang, lang papa papa yangchi thingnü, lümlong papa papa bichinü akang liwüro, müküpro, Abüdongba-nü arüh tore, Abüdongba-nü arüh khyang lang müza khüdi khangthu yoba jüre. Ruth khüdubinü ade khingrü alirü kangnung epü mülüm abükyünü. Tangi abükyü nguchi azikyah la sünüsü tu müyoba atpa te itpa ije tsunung nengdang alirü lulang iwüko mümüdrü thronung nü ako yoli wüli. Sünüsü müthsachi palu jangjang tsü lümcheh Abüdongba Jisu Khrista nengla nguchi atsa nguchirüti. Chenge nührü kukhi nü akang müwajüba, nü khunü amüwanung hitoi kukhi la amülung la poyosohba tsü, nünü müküpnü nguchi thingchonü Abüdongba-nü nü khyang müwajüre. Nührü kukhinü müküpnü lüpcho la nguchi atsa nguchichonü Abüdongba-nü nührü kukhi müwajücho khu, Abüdongba-nü nü akang müwajücho khu, ihsa lithro ilüm müyoba jüba, hütsüba amüwanung thoba lungba tsünü, hitashi Abüdongba-nü ihsa lithro ihsa mülung nü kehchehjüre ko. Hütsüeko ihsa nyüpa müipi Abüdongba rü amüwanung tsü khyüchochehnung tsü lüpcho la ihsanü thingkeh chinü yuje chonü müküp nguchinung Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa nyüpa müipi te khütang tsitsa yo lile. Sürünü Abüdongba ako soro, ako sürünü palu chidam nguchi tsü hi ino lüme ko nguchiro, Abüdongba-nü thingyo yobare ko abinü arüh müwajüre. Peter-nü Abüdongba Jisu Khrista-nü yochongi e, ako yoche tsü tsalang phayo chachoe ko Bible la ihsanü ngure. Ama ayong phako tu parü tsingse beba khüde ade ngu phachehnung rü to to ako yochoe langlang hütsüba amüwanung tsü münguba tsako. Tange yochongiba tsü ta müpatenü adiu ako Bible la yocho kyonü Peter-nü yochongi phayo chacho. Ama ayong phaba münguba ngu. Ama ayong phaba müphachehba ngusü thsayahiya la arüh yoche jingnü phachehchoba ihsanü lede yuchire. Abüdongba rü amüwanung tsü hütsü. Chenge mümüwajürü roh-i, chenge tu mülirü roh-i, chenge tu mükangrü roh-i, chenge khüding roh-i, ta Abüdongba amüwanung nü yang ronung, ako hiba amüwanung la künyang longphinü nührü kukhi akang liwünung, Khrista achomangnü mütozah ihsa hothingnung. Hütsünü Paul-nü Philippirü te yoba tsü, hila ihsanü ade khai khiko thalinü arüh 19 tsü ko apu pholo liba kuthsi Jisu Khrista khu I Tsingrangnü nührü tsüta apüm chikhinung. Alirü Tsingrang lüpcho chikhibong Abüdongba-nü abi pholo licholanü nü khyang pholo müwajünung. Nü chide khütoi kero, nü tunüsü yochongi khangla, nü tunüsü Abüdongba langla tse khangla, abinü sajünung, Abüdongba-nü sajünung, Abüdongba amüwanung tsü pholo nü nengdang, rungnüm zake yoba jole, bekhyah khüdu khanglang khüdu nü khyang chikhinung, müwajünung rungnüm lile. Nünü mübüba Tsingrang tsü alirü Tsingrang, abi khodesü, adela kuthsi changka beko, adela lümlong changka beko, adela arüku jojo changka beko, chakang nengdang shenshen thüm beko, nührü nengdang alongdi mühle adela ko yoba Tsingrang mah, pholo liba Tsingrang. Hiba pholo liba Tsingrang tsünü, nyümong mükhu nü achehnung, nü khyang jünung tu atsalang hütsü rungnüm yoba jüre, ako hütsüba amüwanung tsü nünü khyücho, khyüdu khyowünung, khüta akünyangnung, Khristarü kukhila likhangla, lede akünyangnung eba Tsingrangba yula yo lile. Abüdongba Khrista tsü ako sokhang. Abüdongba Khrista ihsa kukhila likhang. Abi zehchola khodesü ihsa ilüm mülinung, chongcha mülinung, lümdanü mülinung. Alimih la lirü thsachonü, tsingkang müyübaba, tsingrong yüthsababa mülitare ta Khrista lede litu lire, hiba alibong Tsingrangnü nü tsüta apüm chikhinung. Chünye dashi müwajüroba, Tsingrang tsü akang liba Tsingrang, adusü müwajünung, aronung lasü müwajünung. Lüpcho Abüdongba jingte yujecho nguching. Abüdongba-nü müwajünung. Nünü tu chingro Abüdongba-nü hütsü jüre, Abüdongba tsü alirü Tsingrang, hütsüeko amüi san atsati. Ihsa apüm, chongcha se, ilüm se, phamüling se, lümdanü tu linungba Abüdongba-nü müthi, ta künyangnü linungba thiko, ihsa parü jangjang thsadu, ihsa parünü amükhyu surola, züdurüba du mahla, Abüdongba-nü la, ihsa nyüba müipi khyang, suro atsa, ako lang atsa du khangthu yoba jolenung, ihsa nyüba müipi, Ruth roh-i, müküpnü nguchi, nguchi aikya la thsang, amüla la thsang, yocho nyinü, nguchinung, tu ije khyang müwajüro, nü ko jingnü, ijenü khyüchonung, ako Abüdongba nengdang nguchi, atsa nguchinung, Abüdongba-nü ihsa apüm, thangchinü, tsayingnü, tsangnang müko müro phamüling müthsako lisoh nyüchonü. Thangchinü, pholonü liba Tsingrangnü, nyümong mükhu müwajünung. Khode müwajünung ko yoro hi, limih amüwanung tsangtsi kuthsi du mah, tange, tsaying liba akang, tho lümlong müwajünung, lüpchola, saying kang li apüm la tsü, te khing yoba jünung, Abüdongba-nü, ihsa akang, khenyere. Amüi san atsati, ihsa nyüba müipinü, Abüdongba Jisu Khrista te, ihsa phamüling apüm yonung, ako Abüdongba yang wünü, ihsa nyüba müipinü, abi khüta thangchi liro, hütsü kyo ihsa sü thangchinü künyang, longphidanü kheh khüdu thsako, liwünung, müküpnung ko hiba yu khüdunü, ihsa te changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü, alaa müwajüng, dangkhidangnangre. Amichahba, ihrü khümje jebong akohrü akang Tsingrang, nü khyang du anengse amüla jüre. Ihrü akang tsaying te khing thangchi, yoba jücho shulüm nü neng mütozah sere. Hiroh-i tu limih la liwüde. Phamüling apüm lanü kohcheh. Mütsu müyong ko ilüm thangchi apüm kohcheh. Nü yola künyang longphinü ako nguwünung tsehnung nü sanji he jisohnung nünü drong ko rükung. Nguchiti thüm ihrü za shotsi te Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zeh lingba. Nü khehla piyocho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Jisu te yonung, itsü tsü apüm, kheh müling tsü-i, nü mükoh hi.